Handphone wan perangkat elektronik nang makin canggih, jika disalahgunakan dapat menjadi berhala zaman now. Makin tersedianya segala hal di dunia maya nang berada dalam genggaman ini pun dapat menjadi ancaman serius bagi generasi mendatang. Demikian disampaikan Rektor UIN Antasari Banjarmasin wayah buka puasa bersama jajaran PDAM Bandarmasih Banjarmasin. Handphone wan perangkat elektronik nang makin canggih jika disalahgunakan dapat menjadi berhala zaman now. Makin tersedianya segala hal di dunia maya nang berada dalam genggaman dapat menjadi ancaman serius bagi generasi mendatang. Jika kada miliki basis ilmu wan informasi nang benar, maka dapat menjadi tersesat oleh terbukanya arus informasi nang hampir kadada filter sama sekali. Menyukai sesuatu bukanlah hal nang salah, tetapi menyukai sesuatu hingga berlebih-lebihan nang bisa berpotensi salah. Segala yang dilakukan berlebihan khususnya duniawi bisa berpotensi jadi berhala. Demikian disampaikan Rektor UIN Antasari Banjarmasin Mujibur Rahman wayah buka puasa bersama jajaran PDAM Bandarmasih Banjarmasin kamarian Sabtu 2 Juni 2018. Menurut Mujibur Rahman, teknologi hendaknya dijadikan pembantu untuk memudahkan aktivitas nang positif, kada menjadi budak nang digunakan untuk menebar kebencian, permusuhan, wan kejahatan. Bahkan terkadang kita masih sibuk dengan handphone wayah saat ajan berkumandang. Jika berhala zaman old, ujar Mujibur Rahman, berupa patung-patung wan semacamnya, boleh jadi secara kada sadar generasi zaman now menempatkan handphone sebagai berhala nang dengannya merasa dapat melakukan apapun wan menjadi sangat risau jika kehilangan atau berjauhan dengan handphone. Apakah kalian menyembah berhala yang kalian pahat sendiri? Tapi sekarang bisa jadi kalau kita salah menggunakannya, ponsel ini juga menjadi berhala. Jika berhala yang dimaksud adalah sesuatu yang diciptakan oleh manusia dan kemudian manusia tunduk kepadanya. Tadi saya katakan masalah empati itu tergerus gara-gara ponsel. Bagaimana? Kok bisa? Contoh yang agak kasar begini. Ada terjadi tabrakan, bukannya kita menolong, tapi dipoto. Dipoto, kemudian di-share. Yang ditunggu adalah like. Hari ini kalau mau berbuka puasa, dipoto dulu, bukannya doa dulu. Tapi sesungguhnya yang paling serius adalah ketika kita menganggap bahwa hubungan yang kita lakukan antar manusia melalui media yang bernama ponsel itu, kita anggap sebagai satu hubungan yang betul-betul komplit, utuh, padahal tidak. Media itu bagaimanapun hanya menghadirkan sebagian dari diri kita, bukan keseluruhan dari diri kita. Apa maksudnya? Media itu hadir sekaligus absen. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahakan, buka puasa bersama warga, anak yatim wan karyawan termasuk nang sudah purna tugas, kada hanya untuk meningkatkan tali silaturahmi, namun diharapkan bisa membawa keberkahan bagi PDAM Bandarmasih nang harus dimanfaatkan juga untuk memperbaiki kinerja ke depan. Ke-18 bulan suci Ramadan, acara seperti ini juga dilengkapi dengan berbagi dengan anak yatim, kemudian juga beberapa sumbangan disalurkan, dan mudah-mudahan membawa keberkahan gasan PDAM perusahaan daerah milik Banjarmasin ini. Dan kami berharap momentum Ramadan ini dimanfaatkan betul untuk memperbaiki kinerja PDAM ke depan. Ya, mohon doa seluruh warga kota dan juga semua pihak. Mudah-mudahan ke depan perbaikan yang sudah mulai dilakukan oleh internal manajemen PDAM ini bisa menjadikan perusahaan ini lebih baik lagi. Kegiatan buka bersama nang jua dihadiri Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasilah wan Wakil Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Fatimah, jua bubuhan Kepala SKPD lingkup Pemko Banjarmasin ini, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina dan Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah, jua PLT Direktur Utama PDAM Bandarmasih Yuda Ahmadi menyerahkan bantuan pada anak yatim wan warga nang membutuhkan.